Махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Юрий ӏущӏащ Урысей Федерацэм и Лӏыхъужь Кавказ Ищхъэрэ военнэ округым и унафэщӏу щыта Трошев Геннадий и анэм. Надеждэ Михайловнэ махуэкум илъэс бгъущӏ ирикъуащ. Президентым къыбгъэдэкӏа письмомрэ удз гъэгъахэмрэ Трошевэ Надеждэ щыӏэщӏилъхьэм Кӏуэкӏуэм абы фӏыщӏэ хуищӏащ цӏыху гъуэзэджэ, Хэкум и къуэ пэж зэригъэсам папщӏэ икӏи узыншагъэ быдэ иӏэну ехъуэхъуащ. Апхуэдэу къыхигъэщащ сыткӏи зэрызыщӏигъэкъуэнур. Юбилярым псалъэ гуапэхэмкӏэ зыхуагъэзащ федеральнэ инспектор Вербицкэ Алексейрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ и министр Васильев Сергейрэ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Трошев Геннадий авиакатастрофэм илъэсих ипэкӏэ щыхэкӏуэдащ. Правительственнэ сыхьэтым ипкъ иткӏэ парламентым щытепсэлъыхьащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и автомобиль гъуэгухэм я щытыкӏэм. Ахэр зэгъэпэщыжыным нэгъабэ къаруушхуэ ирахьэлӏами, иджыри ныкъусаныгъэу щыӏэр мащӏэкъым. Республикэм гъуэгу хозяйствэмкӏэ и управлением и унафэщӏ Къуныжь Вячеслав зэрыжиӏамкӏэ, къыхуагъэува къалэным ипкъ иткӏэ псом япэ ирагъэщ щӏыналъэхэр зэпызыщӏэ федерал трассэхэр. Я фӏагъым елъытауэ гъуэгухэр лӏэужьыгъуэ зыбжанэу зэхедз. Къэбэрдей-Балъкъэрым ейхэр еплӏанэм хеубыдэ. Ахэр капремонт щӏын хуейщ илъэс пщыкӏутӏ къэс, ауэ Къуныжьым къызэрыхигъэщамкӏэ, ар яхузэфӏэкӏыркъым, мылъку къомэщӏэкӏ. Аращ ди жылагъуэ гъуэгухэм апхуэдэ теплъэ мыхьэнэншэ щӏаӏэри. И гугъу ящӏащ Джэрпэджэжрэ Къэщкъэтау поселкэмрэ зыпызыщӏэ участкэми. Гъуэгу зыбжанэ щаукъуэдиящ абыкӏэ, ауэ ахэр куэдрэ темылъу щӏэтӏысыкӏащ, зэхэкъутэжащ. Парламентым и унафэщӏым и къуэдзэ Базий Натбий къызэрилъытэмкӏэ, а щӏыпӏэм езэгъын проектыщӏэ къэгупсысын хуейщ апхуэдиз мылъку псыхэкӏуадэ мыхъун папщӏэ. Тепсэлъыхьащ Чылысу трассэм и ухуэныгъэр здынэсами. Ар мы гъэм ятыну я мурадщ. Авариехэм я нэхъыбапӏэр къохъу гъуэгухэр зэрымытэмэмым къыхэкӏыу, къыхигъэщащ къэрал автоинспекцэм и унафэщӏым и къуэдзэ Арэмыс Аслъэн. Иратхъа линиехэр токӏыжри, водителхэм ар ямылъагъуу къыхуэкӏуэ автомобилым пэщӏолъадэ, гъуэгубгъухэр ягъэнэхуркъым, кумблӏэмбхэр куэдщ. Арами, гъэ блэкӏам километр тхущӏым щӏигъум асфальт тралъхьащ, лъэмыжу щы зэрагъэпэщыжащ. Парламентым щыхэплъащ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми. Президентым унафэ зэрищӏам тету Текӏуэныгъэм и махуэр илъэс блыщӏ зэририкъум и щӏыхькӏэ щӏыналъэ власть къудамэхэр мы лъэхъэнэм хущӏокъу Хэку зауэшхуэм и ветеранхэм сыт и лъэныкъуэкӏи зэрызыщӏагъэкъуэным. Нэхъыжьыфӏхэм гулъытэ лей щыхуащӏ Къэбэрдей-Балъкъэрми. Абыхэм нэхъ зыхуэныкъуэ хьэпшыпхэр хуашэ, я унэхэр ремонт хуащӏ, нэгъуэщӏхэмкӏи ядоӏэпыкъу. Прохладнэ куейм щыщ Волков Николай унащхьэр хузэрахъуэкӏащ, зэрыжьыщӏэ машинэ къыхуащэхуащ. Ветеран зыбжанэм тыгъэ хуащӏащ пылесосхэмрэ щӏыӏалъэхэмрэ. Абыхэм ящыщ зыщ Алътуд къуажэм щыпсэу Гындыгъу Музэчы. Ар Украинскэ фронтым щызэуащ, Прагэ хуит къэзыщӏыжахэм яхэтащ. Зэрихьа лӏыгъэм къыхэкӏыу Вагъуэ Плъыжь орден къыхуагъэфэщащ. Ветераныр хуабжьу гуфӏащ язэрыщымыгъупщэм щхьэкӏэ. Алыхьыр арэзы къыхухъу псомикӏ. Уей, дыщымыгъупщэ Путинымикӏ, дыщымыгъупщэ Къэбэрдейм я пащтыхьхэмикӏ. Алыхьыр арэзы къахухъу, узыншагъэ яӏэу, куэдрэ псэуну, къулыкъущӏэу лэжьэну Алыхьым жиӏэ. Прохладнэ куейм и администрацэм къызэрыщыхагъэщамкӏэ, иджы ветеранхэм я унэхэр хузэрахьэнущ. Ухуэныгъэ материалхэр къащэхуащ, ремонтым щӏадзэнущ гъатхэм. Апхуэдэу зэрагъэпэщыжынущ Хэку зауэшхуэм и фэеплъхэри. Нобэ радиом и дунейпсо махуэр ягъэлъапӏэ. 1331 гъэм мазаем и пщыкӏущым япэ дыдэу эфирым къихьауэ щытащ Радио ООН-р. Къэбэрдей-Балъкъэрым радиостанцыр къыщызэӏуахащ 1391 гъэм. Жылагъуэхэм громкоговорителхэр щагъэувауэ щытащ. Нэтынхэр урысыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, балъкъэрыбзэкӏэ къыдэкӏырт. Технологиехэм зэрызаужьам къыхэкӏыу иджы Урысейм и радиор Къэбэрдей-Балъкъэрым и хъыбарыщӏэхэмрэ нэтынхэмрэ зэрызэхэпхым и мызакъуэу болъагъу. Ди телерадиокомпанием студием IP-камерэ тригъэуващ. Абы къыщынэмыщӏауэ, студием ноутбук щагъэуващ эфирыр щекӏуэкӏхэм деж цӏыхухэм телефонкӏэ е интернеткӏэ упщӏэхэр къатын папщӏэ. Гъатхэм къыщыщӏэдзауэ Урысейм и радиор Къэбэрдей-Балъкъэрым и нэтынхэр 101.2 волнам къыщиубыдынущ. Урысей Федерацэм промышленностымрэ сатумкӏэ и министерствэм цӏыхубэ ӏэпщӏэлъапщӏэхэр диӏыгъынущ. Ведомствэм и мурадщ апхуэдэ предприятие цӏыхухэм ят налогхэмрэ страховой взносхэмрэ нэхъ мащӏэ ищӏыну. Нэгъабэ апхуэдэ ӏэнатӏэхэм ящыщу щхьэж етхуанэр хилъэфащ. Иджы я гугъэщ налог кодексым зэхъуэкӏыныгъэ халъхьэну. Абы цӏыхубэ ӏэпщӏэлъапщӏэхэр къэзыгъэщӏэрэщӏэж предприятие цӏыкӏухэр хуит ищӏынущ къэрал субсидиемкӏэ зэрагъэгъуэта хэхъуэм налог щхьэщамытыкӏыну. Апхуэдэ ӏэнатӏэхэм я бжыгъэр щитӏрэ тхущӏым ноблагъэ, лъэпкъхэм къадекӏуэкӏыу щыта ӏэмэпсымэхэр къыщагъэщӏэрэщӏэж Къэбэрдей-Балъкъэр центрри яхэту. Абы щолажьэ ӏэпщӏэлъапщӏэу щитӏрэ тхущӏрэ. Блыр Урысей Федерацэм и цӏыхубэ мастерщ. Нобэ ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщызэӏуахащ Урысейм и кубокыр бгы лыжэмкӏэ къэхьыным теухуа етхуанэ лъэхъэнэм. Абы кърихьэлӏащ спортсмену щэм щӏигъу. Зэхьэзэхуэм пщэдджыжьым сыхьэтибгъум Азау щыщӏидзэнущ. Трассэр фӏыуэ къахухьащ, адрей лыжэкӏэ бгым къыщызыжыхьхэри зэран яхуэмыхъун щхьэкӏэ. Канат гъуэгухэри графикым тету лэжьэнущ. Зэхьэзэхуэр екӏуэкӏынущ махуищкӏэ. Хъыбарыщӏэхэр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм щӏыӏэу щыщыӏэнущ, къыщепсэпсэуэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градусихым щынэсынущ, Тырныауз щӏыӏэр щы щыхъунущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ щӏыӏэр плӏым щынэблэгъэнущ. Прохладнэ Май куейхэм ноль градус щыӏэнущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм къыщепсэпсэуэнущ, гъуэгухэр щтырыгъуу щытыну хуагъэфащэ. Къэщхъэтау поселкэм щӏыӏэр градусищым щынэсынущ, республикэм и къалащхьэм и щӏыпӏэ щхьэхуэхэм щӏыӏэр зым щынэблэгъэну хуагъэфащэ.